Aphan ancho hormai bong vanpi tha, non anchopo. Lasi ancho hormai nangji. Lasi rong asar aphan archo kecholin ke ja ke junin jai abang phulo, lasi hormai bong vanpi nangpo. Karbi Recho Hima Asar Longri Habe Longpat Habe atum abang cholin ja junin ja nangji, lasi hormai bong ke nangpo. Bang thom, bang thom, pa, pa, pi, le. Udah, pi, le. Pini dak itum dak holo kama jilo. Lasi dak itum hidi. Pini laso athepi abang ke pini dak Hima Asar atum Terang akehai pensi dak abang pensi dak itum akorte lo, itum Joram Enghi lo, alangli dak Hima Longri. Abang ke itum Longri Asar alang ipi ari lo, lasi pini anta kangchohang lo, itum ahin pen nangtong lo, lasi isi lo, lapen pini kadokave alangtum pen lo pini choro lo lake, ne Rongpi alam lo, athema lapu dak ke Hima Longri lo, tema seta itum hako pen langdam lo pulote, dak abang ke itum Waisong alar lo, Hima Asar aphansi itum pek lo, abang ke alang aphansi hukum harang pek lo, seta pini arni abang ke recho dolang apot, recho mata nangtong ni abang ke ni lang lo, lasi pini alangli non Joram Enghi lo, alangli dak pini Hima Longri, Longri Asar alang thelo, lasi itum Hima Asar amatsi itum puhu puhu. Labang itum hako pen itum aron vangjir alam lo, itum Karbi Lutron itum dak ke itum bisar kidar dak do, itum dak Longri Asar do, Murtimen do, Basapo do, Hemai do. Lahai itum, itum lake hako pen itum vang bom si non tingka non alangli cholo, lake itum ning rong lo, pu neli majong pu nangkok lo, pu Hima Longri sitame. Labang ke laso amei si neli pini nangkok. Komat atum si pachepatirpi pon labangso amei pado pon? Laso amei patirpi pon ke non alangtum non Hima Longri pen lo. Lapen isi abang ke dak Karbi Kurpho amei pen ta isi kacherap dolo. Lasi alangtum patirpi ponsi pu neli pu majong sitame dak itum Hima Longri lo, dak abang ke itum dak Longri Asar thi nangji, lapen Basapo thi nangji, pini India thi nangji pu seta alangtum ke apran klem, klem lo, seta pini arni abang ke alangtum dak Karbi Kurpho ahin pu patirpi pon lo, lapen ako pu Longri Asar kapithi pen, pu Hima Asar pen patirpi pon lo, lasi pini neliphan ta recho ahin pen sitame nangphalo, neli abang pen dak ning rong lo, amei lo. Alangliphan kopi arpu si pek pon pu majong ke? Labang ke dak Hima Longri lo abang ke lake Longri Asar pusi pu, itum ke, Longri Asar, itum abang ke hapu itum abang ke pudampo, dak abang ke isi ke saru sareng awan pusi pudam lo, lake alangli seta isi amei pu ason lo labang ke. Non isi alam Hima Asar vang un-e pulote, alangli ta dak klem un lo, chu un lo labang. Pini chojun long pusitame, alangli klem un lo labang. Longri Asar pekdet pen aphi alangli kopipi arpu, mane kopipi asai si klem pon unji? Laso asai abang ke lasi nangpulo, jongsi Hima Asar vang un-e. Hima Asar kinu-eji. Jongsi vang un-e pulote, alangli abang klem un lo dak. Isi alam non, isi alam rong lo, di. Itum dak bisar kidar isi alam mane chebohong dokok. Isi alam ko mane keso sumi kachithi dokok. Di, lahai lang ta dang hukum long lo. Alang bisar un. Dak do, dak do, rong asar do, hima asar do, di, hong asar do. Lapen alangtum abangke non, pulo, alangtum abangke bisar un. Laso asar abang, Langpher an chui ma, ma ke? Langpher pu abang kalilo lake, itum dak, itum pula pu, itum kopi pe parayan ke un lo abang. Lake, itum hako pen angthuno pulote lake itum dak ke Kopili parai lo pulote lake dolo. Nagaland anta le damlo dak. Ha Golaghat le damlo dak. Islam laso border an ke lapu. Ta ha so tang pulo abang recho atum peklo. Te Waisong ke university pulo, terus university abang peklo hukum pulo nang hadak bisar kidar damlo. Nang hadak ke Asim pen Ahom kechidailo, nang isi lok bi apot, nang hadak isi right joto nang pen amot isi abang asut pulo. Isi so ting isi ting. Hima asar si alangli abang si dak. Itum kachinghon ako. Tangte labangso arpu kedeng aphan apun achak lapuson kechoklim kopipi nangji? Laso apun kechak kechok abangke lalo, dak non alangtum abangke dak ke adeng ave labangke. Muthe Waisong alar lo dak hima asar recho abangke lake Terang asong ini labangke. Kaprek kurkum thirung. Ta non pini itum akorte sono abangke dak hima alongri, alongri party abangke lake adeng ave. Pini Madu bistam he chuan. Oh, chuan. Tangte pini labangso amei along komat ma asong ma kopi amei pen sang chetongdun lo? Chetongdun. Dak kachetong ke non itum harong bolo, itum rong arak pen lo, recho itum neli lo, lapen ako kling lo do, lapen itum dak Serong Thom amei pen sitame, itum amei pulo, Terang asong pen do, do. Lapen dak ako itum longri, itum amei pulo, Terang asong pen do, do. Lapen dak ako itum longri habir ta do. Si dak pini laso amei tong abangke ni u alam lo, labangke. So itum habir pen tonglo, danglo, itum dak recho pen danglo, hima asar pen danglo, itum kachetong abangke kopai lo, itum dak lang kethe ani abangke. Si pini hai itum chethan lo pini abangke. Nonte labangso kangvai pon, kangkrung kangsai ason tong kangvai pon ma, ma koson pensi kangvai pon? Lake kangkrung kangsai abangke itum non dak ko isi alam mama apun achak lang. Isi alam so abangphu pini non pudam nang non alang aphan. Alang dak hima alongri kepo pulote alang mane odo do alang nangji. Mane mo aman pi aman mo itum klem tidak klem tidak. Lasi itum ke do, itum Karbi Anglong ta do, lake itum bangkhai pen pulote itum ke sini kedeng lo, lamchak ke siti. Jadi, itum ke panopi kelo, panopak kelo. Jadi, itum bisar rimpo, kidar rimpo. So si itum ke alamchak do. Lasi mo heta alangtum ta mo sini pilo, masar masi. Dak ke Arlong ardi ason, Ungsin ardi ason. Jadi, pikir thip. Laso abisar kidar abangke rimpo pusi si alang mo kechak lo, lasi son tak lo itum ke lamchak ke dolo lake. Lasi non alang alang sitame, itum laso hima longri along sitame alang dak non longri asar thelo. Lasi laso longri asar along kethelo pulote alang dak ke dolo, bisar kidar pen danglo, nim rakom pen danglo, itum chunun chuki punon, pangri pangdon punon, adam asar punon, itum la Karbi akhei along jitu ajutang. Labangke non alangli pini bapang lo, sila alangli ho ahet lo ateng lo. Non sila hima asar abang lo ne. Badi itum ta Karbi atum ta abang lo ne. Son thaksi alang ta isi adai tolo dak isi a-center abangke. Center puna kolo, isi alongri lo, itum pun ta alongri lo he. Sita dak ke a-center puna kolo, alangtum dak recho hidi lo dak abang pulo, Bokolia ta pu, itum ke recho hidi lo. Ulu komaji dak pu, lasi lahai laso angkang abangke, alang alai tum lo. Nihang nijang lapu Karbi Anglong along, Karbi Anglong alongri pen bang ko-an doji lapuson arpu kedeng ba? Lake abangphu pelo, non Islam non alang ke alangli. Let pelo abangke. Non alangtum abangke, bangke ba theme lo. Non abangke. Itum non ke itum thepi, lapu neli longajong pulote thepi. Oi, lake bangke tame bangke pho tame thepi. Non abangke. Muthe hima asar abangke inutji. Lang. Pini arni pini adap, neli arbung neli arphe, bang recho nanghumri, recho nanghumri, kethe nanghumri, keding nanghumri, pini longri asar nangbatpon, rongpar asar nangbatponji pusi apun achak nangvaisi pini ne recho atheng ba longri asar atheng longdunlo. Lapen pini nelitum la longri asar along nangchepatirpidun, nangcherap nangchetudun, Karbi kurpho tirpi amei pen chenglok, Socheng Dhenta lapen Socheng, lapen penang an arat nangchetongdunsi pini nekam along nangcherap nangchetudun. Kardom, neli men ke Joyram Enghi, neli Volongkom Aji Recho Hidi, Timikhola arong amekar. Anke neli arpu ke abangke non abangke longri asar pusi bang recho kethe keding lapen hima asar atum nangpekanglo. Pini arni neli ning arongpik an athema pini bisar kindar pen chenglok customary law kosonsi pangtang nangji ma laso alam Karbi jutang jubat, emena nim rokom chepathir longpo pusi la-an sosi ining arong ponlo. Lapen non vangbomji apor along along ilitum chingki chethan ahin pen chenglok jutang jubat kosonsi paklar ponji ma laso angdeng abang neli paphrang ponpo, deng ponpo pusi matha ponlo. Chot ni bi da chot. Longri asar pini dak Volongkom Aji along nelitum hima longri Serong Thompheklar amei mate hima asar pensi isom ponlo. Laso ke-i kesom along asai angdeng nelitum kedeng pon lake tuvi pen pudamlo pulo tangte tuvi akam si todap klemdun he. Kechengsi ke Teron Hongkam pulo. Teron Hongkam det pen ke Basa Hongkam. Lake chihut chiput dei. Teron Hongkam pu ke riso basa pensi chihut chiputpo. Lapen ke Basa Hongkam pu tangte rong asar pensi chihut chiputpo. La Teron Hongkam pen Basa Hongkam jutdet pen aphi ke dak nelitum si arkli do. Laso si arkli abangke ladak laso havar along than thili kopi arnam kedo. Angton aphansi itum amen taram ponlo, nelitum honghai chohanglo. Honghai kechohang abangke lapu helo je la alangli longri asar kekhi pini penlo pusi alangliphan kaike apor sitame hirjume pajirdunomi alangli kerok keran kekhi kedam dei, bisar kedar amu anta keklem kedam along kejoi ke kejoi phangji aphan lapen bidi sore kelongji aphansi nelitum honghai abangke arnam along hangpidunlo. Lalo pini abangke laso aphi abangke nelitum CRPF jatlo pokok ke rokom cholo. So rokom cho ahut abangke alangliphan poho phung ponlo hima asar pensi pini pen ke nangta apun kechok achak kechok, pini pen nangta longri asar apun ke kechoklo achak kechoklo, nangta khi non rok non ra non pu ahukum kipi tekangsi apoho phung tekanglo. Poho phungdet pen aphi abangke pini la nelitum dak si Karbi Anglong along hongthat mati dei. Ladak longhong kethat along itum Servan pu do. Dak ser korte kachetong an, recho chetonglo, hima asar chetonglo, longri asar rongpar asar chetonglo mati dei. Latum ampon itum Servan abangke cheron chebak ponlo. Tangte nangli amei kopi arpu ne? Neli abangke hima longri Serong Thompheklar amei along meiphu. Nangli men? Neli men Biren Singh Enghi.